Ni sa bula vinaka na wekada, o ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ni sema tiko mai na rua na platform qo. Qori. Na Viti FM YouTube channel. Kena ikarua. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM Facebook Live, sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika20 ni siga ni vula oqo o Sepitema. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni na sema tiko mai na nomuni retio. Qori. Ka vakayagataka tiko na frequency qo. Donu. Na Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava ga o sema tu mai kina, mai na koro, na noda veiyatu yanuyanu, na colo ni noda vanua, na veivanua eso ni cakacaka, vei kemuni na yadra bogi. Io. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai ena loma ni nomuni lori, na minibus, na taxi, na basi, sa suka tiko na cakacaka. Donu. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua sa marautaki ni sa mai cava na cakacaka. Io. Ena loma ni dua tale na macawa da vakanamata yani kei na weekend sa koto ga e matada. Qori. Ni bula vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka nei Punjas, na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, turaga tani qo, e? E, qo Demesi Kakaya. Au na vakabula vei kemuni vakadua, vei tua, dua na ka vei tukuna. Au nanuma tale de dua na turaga ni Jamaica sa dabe tu qo vakamatailalai tu. Io. Na liu na kere vosoti vei kemuni na wekada ni sa ra live tiko mai na bogi vinaka nikua. Io. Au vakabauta levu na vakataroga e kavu beka niu mai tokara tu, cobara tu dua na matailalai qo. Ena vuku ga ni dua na leqa tara tiko na mataqu, kerea kina nomuni veivosoti. Niu mai coba tiko ena loma ni vale qo, se na vale vakacevaceva qo. Ena vale laca qo. Ena bogi vinaka nikua. Ia, au a kaya tiko yani na nona Dredre Ga Mo Cegu, taciqu, e vaka vei au, baleta ni o se gone, na matamu e dodonu mo raica ga na ka era dau raica na gone. Ia. Ia oqo, o se gone, vaka vei au, o sa raica tiko eso na ka e dodonu me ra raica na qase. Au nanuma lesu na vosa a cavuta dua na noqu bu mai na koro. Ia, a cavuta lesu o koya dua na gauna, noqu bu mai na koro, tukuna o koya, ke o mani o tabaqase se o tabagone, na sega vakadua ni wasea na itukutuku oqo. Na mata ena sega vakadua ni mamau. Ena qai mamau ga na mata kevaka sa ligamu i babumu, sa ligamu i sarimu. Tou sa mate. Ke o qase se o gone, na ka o na raica, o na garova. E dina se sega? Ena nomudrau itutu vaka, ena nomudrau itutu vakaveitacini. Ena nomudrau itutu vakaveitacini. Io. Na veika ena muria na gone, io, e yavutaki mai na veika a cakava na qase. Mai tua, Dre. Au sa tarogi au Mika, e dua na leqa levu sa tiko vei taciqu, mai cava? E sa sega ni mavu rawa na vuci ni mata tiko e vua. Au vaqo, o keda, e tiko ga na ka dodonu me da na raica. Ni sa da gone, mo raica tiko ga na ka dodonu me raica ga na gone. Ni sa ketemu e kete ni gone, io, e dodonu mo kania ga na ka e dodonu me ka ra dau kania na gone. Io. Kevaka o na raica eso na gone, ni veicalati na kakana e kania, ni veicalati na ka e raica, veicalati na ka e gunuva, o na raica ni gone mata qaseqase. Ia, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua, vakabauta ni na marautaka. Sa iotioti ni siga. Ena loma ni macawa oqo, vakanuinui vinaka na veituvatuva eso da tuvatuvaka kina. Io. So sa yaco mai na gauna oqo, isa sa grow tu qo. Tou sema na Dredre Ga Mo Cegu, ratou sa baci on mai qori, ratou na gone qori. Au na vakabula mada vei rua na turaga, kila ni da tukutuku rogo tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Qori. Nodrau sa mai sereki o George Speight vata kei Shane Steven. Right. Kevaka au na tukuna vakamatailalai na ka baleti rau, o George Speight, o koya eda kila taucoko ni a vakaitavi ena kena tauri vakaukauwa na noda matanitu. Ena yabaki 2000 beka. Io. George Speight a vakaitavi kina. Vata kei na kena ikarua o Shane Steven. O Shane Steven o koya e dua na turaga ni valu ena mataivalu ni Viti. A vakaitavi na turaga o Shane Steven ena kena sagai me tauri vakaukauwa na keba ni mataivalu levu mai Delainabua. Sa qai rau volavola mai na turaga e rua. Right. Rau kerekere ke rawa ni raica mada na Mercy Commission me rau sereki mai vale ni veivesu. Ratou sa qai dabe na Mercy Commission, rau qai raica na nodrau vola kerekere na rua kei na balavu ni gauna rau sa tiko kina i loma, na itotogi a tau vei rau, na nodrau ivakarau mai na loma ni vale ni veivesu. Sa qai ratou mani vakatututaka na Mercy Commission ki vua na gone turaga na peresitedi ni noda matanitu me rau sa sere mai vale ni veivesu o George Speight vata kei Shane Steven. Sa dina. Na nodratou vakatutu na Mercy Commission sa mani vakadonuya na gone turaga na peresitedi, ka rau sa sere mai kina na turaga e rua, o George Speight vata kei Shane Steven. Na balavu ni gauna rau a tu kina i loma oqo. O George Speight sa oti oqo e 24 na yabaki na nona tu i loma, dua na vula, 23 na siga, veivakatautauvatanitaki yani vakasiga, o koya sa via 8820 na siga na nona vesu tu mai tekivu mai Nukulau, me lai yaco e Naboro. Sa dina. O George Speight. O Shane Steven, o koya na balavu ni gauna sa tu kina i vale ni veivesu, 21 years, 21 na yabaki, 8 na vula, 20, viavia rauta oqo ni 7,934 days na nona tu mai na valeniveivesu mai Naboro. Ia vakavinavinaka ni rau sa sere mai na turaga e rua, rau sa na vulica na nodrau ilesilesi ena vuku ni veika rau a vakacalai kina, rau a curu kina i valeniveivesu. Ia e tukutuku, kila ni levu sara era marautaka nodrau sa sere mai valeniveivesu o George Spade vata kei Shane Steven. Na pauta cava tiko qori vei tuakamu? Na pauta tu i sa na dua qo. Io. Qo e dua na gone ni yadua mai Gau, varogo tu mai qo mai Malevani vei tamai Tusefa. Vakaraitaka tu mai o koya qo, raica ni taba, raica ni taba. Na pauta cava tiko qori vei tuakamu? Na pauta tu i sa na dua qo. O cei na gone qori? O koya, tamai Tusefa. I tamai, tamai, tamai Tusefa. Tamai Tusefa, kauti au mada yani Malevani, vaka na vanua ni gunu pauta qori. Me qai Pa, au vaka qo, oi lei. Dou vakatara mada mai na waqa ni usa container. Tou sa na vakavinavinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ni sa soli vei Dei na madigi, me na vakacagicagi tiko, me na gole sara i Malevani. Vei tamai Tusefa. Ko na vanua qo daru sa na veisivi kina. Io. Na, okay, daru na vuvale vata. Oi, ko Dei, io. Nomu gauna, nomu sa lako. Na itaba kece ni pauta, na itaba lalai kei na itaba lelevu. Qai biuta tale tu ga mai ko na private message taki tuakamu tale tu ga mai. E bero tu a sa tarogi mai vei na. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Punjas. New cream biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ena yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Qori. So sa qai taucu mai qo na nona office. Io. Me sa qai vaqara taxi, vaqara minibus beka, vaqara basi me sa lesu ki vale. Ni sa mai cava tu na cakacaka ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Au na vakabula mada. Au na vakabula sara tu yani qo na Dredre Ga Mo Cegu i Rotorua, New Zealand, mai Bay of Plenty, Rotorua, New Zealand. Ratou tukuna mai na lala qo, keitou warai vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Mere, Kinisi Mere, o Kubu, o Bill vata kei Ili. Right. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua, na vanua cava ga dou toboka tiko kina, na kaukauwa ni biau livaliva ni Viti FM, ena yakavi nikua na internet kei na Viti FM YouTube channel, ena Dredre Ga Mo Cegu, dou sa bula vinaka. Dou bula vinaka na liga ni veiqaravi qo na Vogue Landscaping Melbourne. Vakavuti qo mai Victoria mai Australia, dua tale ga na siga ni vili ni Womex. Io. O Bon, o Ben, na ilakolako i Geelong. O Nasa, o Tax mai Wallet, Kuma, o Tai, cakacaka tiko qo Beveridge, Tai Tom kei Boso, cakacaka wavoki tu ga qo na vugamudou ga o Lexi, loloma bibi tu yani, vakabibi tale tu ga vei ratou na sema tu mai qo mai Oxford mai UK. Me qai nanumi ga kina vei keitou na ilawalawa na vuvale qo, vakabibi vei ratou na luvequ, kei ratou na, vaka me ratou sa vuli vosa vakaviti tiko na noqu lewe ni vuvale. Sa dina. Ena vu ni nodratou dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, ka ni datou suka tu mai qo na job, vaka ga me dau vakasevutaka tu na galili, na oca e luvata. Na Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ni rawa me bau vei dau luvaluva tale tu ga ena luvata na colacola. Luvata na nomu isulu, ni o tara. Luvaluva cava? Io, me dau luvata na icolacola. Icolacola bibi. O, me me taluva. Sini luva. Io. Me taluva na icolacola. Io, me taluva. Io, kua ni o luvaluva qori cava? Luvaluva qori sa laurai taucoko sara. Central Coast mai Australia, dou bula vinaka, vakabibi tu vei Epi Batererega. Io. Nanumi tale tu ga vei tamai Tuseva, e dau mai Gau. Ena loma ni MS087. Vei Vido, Amini kei GD. Vinaka vakalevu na sema tu mai na yakavi nikua, vakabibi tale tu ga qo vei Komete Sute. Sa dina. Io. Vata kei tamai Ana na ruku ni Bua mai Namosi. Vinaka vakalevu Komete Sute. Na sema tiko mai vata kei Nancy Prasad. Dou sa bula vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, sega vakadua ni dau calata na veisiga mai Central Coast mai Australia. Au sa vakabula tu yani vei kemudou ena Dredre Ga Mo Cegu. Taciqu, e dua na video vakau toka mai vei au. E yakavi nanoa. Au mai rogoca ni weekend sa oti. Right. Au a dodonu mo gole i Nadi. Ena nomu, e kilai vakacakacaka ni nomu mai kerekere mo weekend off, mo gole mada dua na soqo mai Nadi. Au kurabui niu raica tale so na video kei na itukutuku mai tukuni vei au na macawa qo. O tacimu e warai ni qai i Nadi. E qai gole ga i vei? O koya e qai gole ga i Waivou, Rewa. Dua na soqo ni Waivou Day beka. A ca gona ni ko sega ni mai cakacaka na Tusiti mo a rogoca kina niu a luvata i loma qo na itukutuku me baleta na noqu weekend. Ia, au sa qai rogoca niu a gole i Rewa. Ia, au qai raica dua na video ena nodrau danisi toka vata kei na dua na marama. Oti ya, sa qai mai tukuna tale vei au dua na itukutuku. Sa lesu mai o tacimu na soqo mai Waivou na Siga Vakarauwai. Io. Sa mai tiko i vale na Siga Tabu. Siga Tabu ratou kidacala tale mai na itaukei ni koro mai Waivou. Right. Dou bula vinaka na wekaqu mai Danudanu. Dou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Siga Tabu, se tu ga o koya na nona itikotiko i Lolobu. Qiriti iratou tale Waivou. Io. A cava dou caka? Cava e caka tu mai na koro? Vaka tale mai qo ratou mai Waivou. E vavei, o via qai tale mai? Io, o via qai tale yani. O rai wawa tiko mai ke sa gole yani qo dua na motoka. Na taro, na dredre ga mo cegu ena yakavi nikua taciqu, o via taroga. Na cava o a lesuva tale i Waivou? Na bulumau e! Lai qaravi tale na bulumau e, na fan, kena soqo, ei. Tu a dua na ka na kena mositi e Wadiva, o ratou na kena gone yalewa, o ira na marama mai na vanua vakaturaga, dodonu vanua gone turaga na Raraite, vakaraitaka tu vaka na itukutuku, o ratou na kena liga ni veiqaravi. A Wadiva me tu kei na tuakamu. Na pauta, na kena veimataqali, na kena ga o vinakata, vulavula, damudamu, viqi, sirau. Lekaleka, levulevu. Keimami mai na loma ni tabara, keimami vinakata me dua me sureti mai me gone vulagi. Qori vaka tiko ga au sureti tiko ga, au gone ga ni Waivou. Keimami veikilai tu ga na Mo raici ira na gone, baleta na soqo ni Waivou qo sa oti 20 na yabaki. Io. Qo na soqo ni Waivou qo sa oti 20 na yabaki, qai vakayacori tale, era gole mai vanua tani. O Waivou mai veikau me yaco loma ni koro, au kila taucoko na vanua taucoko qori. Kena ibalebale, James, levu na, levu mai vanua tani. Ena kau ga o iko baleta ni o se qai gone vulagi kea. Io, lai pauta yani vei au. Pasi mai qo era tale ga na vulagi era sureti mai vei ira na lewe ni vuvale vaka Waivou. Era gole tale tu ga mai me lai qaravi tu na soli qo. Totoka, ni dua e tu cake mai me danisi, au danisi, ni dua e solia mai na bilo levu, au bilo levu. Veitara, veitolu, veitara, vei loma ga ni dua na sere danisi, qai au tu matau vei au ni gunuva na yaqona, au tea sa maca mai na bilo, au qai kubu tu na yaqona. Io. Au sa qai dau tilo vakamalua. Ni vuka mai ya mo se tilo tu sa qai kubu tu vaqo na yaqona. Sa lako tale mai dua tale na gone yalewa. Dua tale bilo levu. Dua tale bilo levu. Ciqo tu ga au siga na suka. Io, e kilai tani, baleta ni kilai tani na vanua o Wainunu, ena loloma. Qori na vanua. Ni dua na ka e yaco mai, e sega vakadua ni vakasuka. Au sega ni veikauwaitaka taciqu na bilo, kubu tu na yaqona, na danisi, na ka ga au via taroga. Io. Ni o dodonu mo qai Nadi. Io. Qau vakadaroya, sa tukuna mai o Tinaiyavu, o tacimu sa digidigi soqo tiko. Sa, baleta ni o James. O vakatalai iratou na veitinani me ratou qai Nadi. Sega ni vakatalai, eratou lai caka soqo. O iko, o qai gole i Waivou. Vata kei na taro vei taroga tiko, sa oti vakau na Waivou dina na Siga Vakarauwai. Siga Tabu, o tomiki tale na nomu talevoni, o qiri tale vei iratou mai Waivou, a cava dou cakava tiko? O sa vaka tu na gunu bonebone, kamikamica ni na loli, lai tovolea tale kena dre ga i muri. Na cava e tiko mai Waivou, o a lesuva tale na Siga Tabu? Tua, ni sa lako tu na fan, dua na ka na veikauwaitaki tu mai Waivou. Kena ikarua na pauta, e dua na vanua vou, buturara vou ni gunu yaqona, na veilasamaki, so na itukutuku, vata kei na kena, na veikauwaitaki tu na koro vakaturaga qo. Au dau vaqo dua na qase mai na koro, au kavoro. Isa lei. Au kavoro. Io, o kavoro cava wale? Au kavoro. Sa lakolako tu vaqo na silaga mai na koro. A lakolako tu, sa sega ni bera tale mai dua na tutu ya, sa matanitu mai na yaqona. Au kabola. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sega vakadua ni keitou dau calata ena veisiga na vakarorogo tu yani ena nomu veiqaravi ni Dredre Ga Mo Cegu. Isa, kerekere ga ke rawa ni qai nanumi tu ga mai na siga ni sucu beka qo sa oti. Io. Siga ni sucu na marama na watiqu, o Sere Ima Seniveva Veisa Jitoko. Ena nona sa cabeta bula e dua tale na yabaki vou ni nona bula ena Vualiku kei Ailadi, Northern Ireland. Veinanumi tu ga ni qori vei keitou na veitomani mai vei Lisa, o Susi, o David, o ratou na luvequ vata kei au ga o Joe Jitoko, ena keba ni Army Aviation Centre ena Middle Wallop mai Igiladi. Sa loloma sara tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Ena vanua levu o Kalgoorlie mai Australia, vakabula tale kina vei Bavai Seremaia. Dau sega ni dau tala na Dredre Ga Mo Cegu vata kei ratou na vuvale. Vakatale kina vei marama kai mai Tasigna, dau sema tu mai na vanua levu o Switzerland. Au kila ni sa yadra beka toqoka. Io, vinaka. Na vakarautaki vata na qaravi itavi, loma tani ni ta place o Maqera mai Taveuni. Io. Ena mataka vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga vei Gabi Drodrolagi tu a vosota. Vei Gabi Drodrolagi mai Niusiladi, vakabula tale tu ga vei Tem Saravai. Turaga ni Natuva mai Vugalei mai Tailevu. Vakanuinui vinaka tale tu ga na veiqaravi mai na vanua levu Australia. Kei tu na neitou momo naba dua. Kei momo Akuila Vagadi, Turaga ni Bureta mai Ovalau, sema toka mai qo mai Vesivesi Kinoya, vinaka vakalevu, cava tukuna o koya? Au vakaisulu oti ga, au katalau na mataka lailai nikua, meu sa lako mai tuba, meu sa vodo mai vua na lori. Au vakarau lako sara vaka na ilago ni vale mai vale. Io. Qai dua na domo rogorogo malumu e tukuna ga mai o koya vei au. Isa, au qai loloma tu la yani vei De. Isa, vinaka vakalevu momo, nanuma ga se sa malumu mai. Au mamada. Sa loloma sara tu mai o koya vakabibi vei iko. Vakarorogo tiko mai o koya vei iko na vakacabe siga ena mataka nikua. Right. Tukuna o koya dua na turaga dau vosa vakavavalagi o tacimu. Sa qo. Sa qai au ga mai tu, sa tukuna o koya, au kerekere. Au qai loloma tu la yani vei De. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu momo, vakanuinui vinaka na veiqaravi, nuitaka ni o na marau tiko. E dua na siga, dua na siga keitou na qai wavoki tale yani, marautaki tu na qaravi ni itavi. Donu. Ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga yani vei tamai Tuseva. Sema sara tu mai Yadua mai Gau. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara. Qori sema tiko mai Tai. Turaga ni Yadua mai Gau qori, koya toki ni pauta. Pauta cava tu qori vei Tutua? Na pauta tu qo. O, ko sema tiko mai Malevani. Qori. Io, ko sema tiko mai Malevani. Tamai Tuseva. Dua na siga mo vakau tiko mada ni Igiladi, mo qai lai macala mada na pauta o iko tabaka tiko mai ya. Malevani. Malevani. Io, koya mo na varau liu, na varau liu o tamai Tuseva qori, na varau liu o tacimu. Au na vakabula tale tu ga yani vua na draiva ni MS087, o Vido, Amini kei GD. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na loma ni lori qo. Na MS087. Ena loma ni LM27, vua na kena draiva o Eddie Rakovono, bula vinaka karua, AKA Poka, veivalenivolavola tu ga qo na Suva, Nausori, Suva, drau bula ye, vinaka vakalevu na veitokani voli mai, ena yakavi nikua karua, LM27, vei Eddie Rakovono. E, vei ratou kece na draiva ni, io. Raica mada na nege cakava toka qo o taciqu, raica. Sa dina. Pili, pili. Au a diva me dau Sa rauta me lesu tale o taciqu na Siga Tabu e ki Waivu. Au raica ga na dani se caka toka, ka taremoremo. Qai lako mai na studio. Tou na vakabula tu ga vei ratou na draiva ni, ratou veiqaravi tiko na valenibula e Suva, io. CWM. Vei ratou kece sara na draiva na kena drop off tiko, ra pick up tiko mai na nasi. Right. Ena yakavi nikua, ena vuku ni mai qaravi itavi vakacakacaka ena valenibula e Suva. Yakavi nanoa, keirau tiko ga kei Ouch Mama loma ni studio, sa tukuni mai eso na vulagi era tiko na front desk e liu. Gole sara o Ouch lai raici ira, sa ratou gole mai qo Ouch loma ni studio, sa kauta tu mai vei lima beka se ono na turaga. Right. Au vaka sara qo, "Ei, Ouch, ratou gole sara mai vei qo?" Qo Mike, ratou gole sara mai Vanua Levu. Sa dina. Mai Vanua Levu sara, ratou mai sarasara ga, ratou lesu tale, sega. O ratou na vu ni nodratou tiko qo i Suva, o ratou na turaga mai Vanua Levu qo, ratou mai veiqaravi tiko vua na tauvimate. Io. Ratou a rairai ra curu beka vua na valenibula mai Labasa, ratou mai yadra tu kina, sa lewa vakavuniwai mai Labasa na tauvimate qo me sa kau ena koro turaga levu i Suva, me mai curu na valenibula levu i Suva. Ratou mani gole tale ga mai kina o ratou na yadra tiko qo na vei iratou mai na valenibula mai Labasa. Ia, e ka e lasa sara kina vei au na ilawalawa qai tiko mai na noa ya. Ni dua vei iratou e se qai gole sara ga mai vakadua i Suva. Io. Na gone ni Vanua Levu, na gone qo, tukuna o koya ni tau, au kalasi rua ga, sa solia vei au o tamaqu na noqu iselekava kei na noqu mataiva, meu sa gole i veikau. Oi, au tu mai veikau ya, au sa qai gole sara, au sa vevei oti qo e 30 vakacaca na yabaki. Au sa qai gole mai qo, meu qai mate sara ni gauna meu butuki Suva kina qo. Sa dina. Na gauna rau sa tiko kina vata kei Ouch mai valenibula, gauna sa vakarau, o koya sa via biuta tiko na valenibula. Tukuna o koya, au via raici Suva City. Via raica na city levu o Suva. U, na tamani tamata levu. Sa qai tukuna vua o ratou na nasi kei na vuniwai, iko na sega ni rawa ni lako duadua, baleta ni iko se qai lako mai vakadua i Suva. Iko mo lako vata tiko kei dua me na vakasarasarataki iko, mo na rawa ni kila na Suva vata kei na vei building lelevu ratou i Suva. Oti sa qai ratou sa vakarau suka sara tu ga o Ouch. Sa ratou tukuna sara na vuniwai vei koya na gone ni Vanua Levu, raica. Wawa, suka ga qo Ouch, kemudrau qai vata kei Ouch me vakasarasarataki iko i na loma ni city levu o Suva. Io. Qai se walu tu ga ni vaqo Ouch, me sa na vakasarasarataki iko na gone qo, sa ia mai koya na gone ni Vanua Levu. Sega. O bese. Na cava o bese kina? Lako, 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 lako qai lai kubu. Lako, lako qai lai kubu. Oi, oi. Io, me tukuna. Sa tukuna o Ouch. Na gauna sa tukuna kina vaqo, sega, sa tukuna o koya vei au. Lako, lako, dua na qai lai kubu. Au sa viriaki, sa. O city qo na Vanua Levu, ni qai rarama tu na siga, e. Lakolako keirau na tobo, keirau na qai talanoataki, se taba vana TikTok. Au vaka sara qo, io, ouch, na qai rogoca ga na kubu. Io. O koya tale ga sa vakarerevaka na kauta na gone ni vanua levu qo. Io. De na lakolako qai cakava dua na ka ca vua loma ni siti qo Suva. Io. Au sa qai vakamacalataka vei ouch na noa, kila na kubu ko tukuna tiko mai qori ko na gone qori. De na lakolako iko na qai dro. Dro, drotaki koya. Io, drotaki koya. Na dro vakabua na kubu. Kubu. Iko sa lai dua tani sara na nona ni vakasama o. Sa rau qai toso. A cava qai lai yaco vei rau qai veivakasarasarataki? Sa rau veivakasarasarataki mai. Io, koya sa qai tukuna tiko o koya vei ouch. Ouch. Au via lai volivoli vei na dua na supermarket, tukuna tiko mai vei au mo lai mai volivoli kina niu sa yaco mai Suva, na Omkar Supermarket. Qo ra lasutaki koya tu na laqo, ko ra talo tu mai vei koya? Io, sa ra lasutaki koya ira na mai Vanua Levu, ratou lasutaki koya sara ga ratou na nona itokani mai Vanua Levu, ko ratou yadrava tiko i valenibula. E dua na supermarket rogo levu tu qori mai Suva, mo na sarasara kina, mo na lai volivoli kina, dou caka kina volivoli na bogi. Na yaca ni supermarket ya na Omkar Supermarket. Sa vinaka. Mate na gone, mate na gone. O koya na nona tiko na studio na yakavi nanoa. Ko sa vuki tu, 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 tukuna vei iratou me vakatotolo. Au sa via lai raica na Omkar Supermarket. Au vaqo, i tau. Na supermarket ya na Omkar Supermarket, iko na dau volivoli ga kina na bogi. E dau lutu sobu sara na isau ni yaya. E lekaleka ga na gone volivolitaki. E lekaleka ga na gone volivolitaki. Lutu sobu, iko mo volivoli ga ena bogi. Tukuna o koya, tau, au sa via raica sara ga na supermarket. E sa vodo sara ga na lori, ni o suka ena vakadromusiga. Ni o vaka mo lai drop. Dredre Ga Mo Cegu, tokoni vinaka na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ia na yakavi tale ga ni mataka, ena bogi ni mataka, sivi na 15 na miniti, na final ni Pacific Nations Cup, rau na final tiko na timi Savani kei na noda matimi ni Fiji Water Flying Fijians. Bogi ni mataka, e? Io, bogi ni mataka, era vakayacori tu mai Savani. Da vakanuinui vinaka vei Tei Kadivere ni na liutaki iratou tu na cauravou. Qori. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na kena cauravou, rogoci tale tu ga kina Cai Loganimasi. Tiko na dabedabe ni veisumitaki. Isa, Qori Pate Loganimasi. Vakanuinui vinaka vei kemudou na cauravou. Ena dua na ivalu vinaka. Veitalia mada ga ni vakayacori tu na nodratou rara na dela ni soso na matimi ni Japani. Ni dou na laki valataka ka na noda matanitu lomani. Dua na timi vinaka na timi ni Japani. Au raica tiko na qito ratou cakava tiko na PNC ena yabaki qo. Sega ni timi rawarawa, kevaka na vakawelewele na timi ni Fiji Water Flying Fijians ena rawa ni na dodo. Dua na ka ratou matai sara kina na cauravou ni Japani, na cici wavokita na player, e? Me dua na player, na koya ratou sa vulica tiko ratou na timi ni Viti, me ratou na vulica na totolo. Baleta na timi ni Japani qo, e sa tiko sara ga, tiko vinaka sara ga na totolo tiko vei ratou. Me cici wavokiti ratou na forwards, cici wavokiti ratou na backline. Me laki yacova ni tabaki na score. Au betaka tiko na timi ni Japani, ni na rawa ni na winitaka na qito qo. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Timi ni Viti. Timi ni Viti na qaqa na qito qo. Na qaqa tiko na gauna. Timi ni Japani qo tua, timi ni Viti, o iko timi ni Viti. Timi ni Viti. Au na via vinakata kina vei Poni, vei Poji, vei Poni Pati Loganimasi, ena vuku ni nona sasaga, sa laki veisomitaki sara toka ena matimi ni Fiji Water Flying Fijians. Vakatale kina, daru na vakabula tiko ena loma ni koro vakaturaga mai Nabua. Mai Nabua, mai Cakaudrove, vei ira kece sara na dauveitokoni ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei ena veiyakavi kece sara. Teresia, o Wati, o Ana, Nemani, o Liki, sega ni guilecavi kina o ira na gone ni Korotubu mai Macuata. Qori. Era qaravi tavi tu ena veiyasai Viti, valagi, kei ira tale ga era tu ga mai na koro, era beka tu na dela ni yavu. Ni sa bula vinaka na wekada mai Korotubu mai Macuata. Me qai nanumi tale ga kina vei au na draiva ni Purple Taxi, only in Labasa. E yaca e kilai kina King. Sa dina. E dua ga na Purple Taxi mai Labasa, ya na nona na wekada qo King. Vinaka vakalevu na veitokani voli mai qo, koya ga dau Firoz Khan tu. Io. Qo sa King qo, sa veisau na venu, kei na vanua e veiqaravi kina, sa loloma bibi tu mai o koya na gang ni Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Tamaiana, mai Naruku ni Bua, Naruku ni Bua mai Namosi, Tamaiana, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Na vakanuinui vinaka tale, kemudrau tiko i vei? Sa oti lako me sa da qai ni vale. Da dau vulica taciqu. Me sa dau oti ga na cakacaka me da qai mada i vale. Da qai vale da raici ira na watida, ira na gone. Kevaka qai via toso dua na vanua, qai lai toso mai vale. Qai leqa tiko tu ka mu Dems ni cava tiko na bogi nona veiqaravi. Ko dau oti ga na bogi sa gutuwa mada Omkar Supermarket, lai volivoli qai lesu mai. Omkar Supermarket me bai tobo. Volivoli mai ka. Io. Oti ya na bogi, rogoca ni o tu mai Cunningham. Dua na bogi au gunu yaqona sara tu mai na Stage 4. Stage 4 mai Cunningham. Dua na vanua levu o Cunningham. E dina. Au curu yani qo ko na gauna ni curucuru yani Rewa Dairy. Qori. Ia, au sa tukuni tiko ga vei au, Cunningham Stage 4. Au sa qai rubica cake yani, rubica cake tu ni qo, raica dua na gaunisala matai ko na nesa qo i matau. Iko kei cei? Au dodonu ga. Oi, right. Au kila sara qo stage 1. Lako, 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 tu sa lai curu dua na gaunisala. Curu dua na gaunisala, au raica dua na turaga ni Idia, duru tu bati na gaunisala, dreke bag tu, right. Kele sara. O, vaya. Bula vinaka tamana. Vaya o kaila. Bula, bula, bula vinaka. Qo stage 4 qo. Aha. Oti au sa bau raici koya ni tukuna ga mai vei au, oti au vaka e wonder tu ga mai vaqo. Brother, kau sa vosa tiko, qo stage 4. The glue. Sini bera sara o koya. Nei, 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 vei qo stage 3, tolu, tolu. Stage tolu. Right. O lai wavoki tale mai dua na, o lai wavoki tale mai dua na gaunisala liu, au tale mai. Oti au qiri tiko sara na gone ko na, ko keirau veiqiri tiko na vanua au lako kina. Io. Ei, e vei na stage 4? Tukuna o koya, raica, e rawarawa ni ko muri mai na Princess Road. Ni muri mai na Princess Road, ni o siro sobu mai Cunningham, matai ni gaunisala ni sa mai maui. Au sa qo, au sa tu i Cunningham qo, out mai stage 3, au sa qai rubica vakadua sara i cake. Gaunisala tale Princess Road. Mo sa qai lai siro sobu tale mai. Sa qai lai siro sobu tale mai, mo qai Sega, o kevaka ga ya, na sa lesu ga mai na Omkar Supermarket, gutuava ya i ka, baleta nomu laurai levu. Au sa voleka mai na Omkar Supermarket. Au sa lai siro mai ya, au sa qai kona na imatai ni gaunisala. Ena sa qai maui, au sa qai raica na vale. O, wananavu. Ke sega ya, ke sega, round tu ga na vonu. Io, o yau na oti qo ka veiqaravi tale ena bogi kei iko. Ia, ena siga ni mataka vei sureti vei kemuni. Sureti kemudrau tiko ena vuku ni dua na ka bera lailai. I vei? Ena vakayacori tiko i Pirbi Hall mai Raiwai. Ratou na veivakamarautaki tiko kina na tavuri dela ni kuvula. Io. Na hall cava? PRB Hall. O, PRB Hall mai Raiwai. Veivakamarautaki tiko kina o ratou na vakatavuri dela ni kuvula. O ratou na vaka kei valenisau. Vatu Brothers ratou sa na veivakamarautaki tale ga kina ena siga ni mataka. Alright. Ena yakavi. 10 na dola. 10 na dola ga na curucuru. Au sa sega ni rawa ni toso na kava barrel vaqori. Baleta au sa siga dina tiko. Pauta. Levu tiko na pauta. O, na meca sara ga ni siga dina qori na pauta. Kevaka o sa vinakata mo siga dina, o sa na vabiuta na pauta. Io, au sa na biuta na kava barrel, au sa na taura ga na pauta. Io, e tua. Mana qo sa vadomobula sara, e? Io. Au rogo tu na italanoa ni tamai de na siga ya. Na noa. O tama volitaki meleni mai, lesu tu mai volitaki meleni mai Rakiraki. Io. Ka koya qai lako mai Rakiraki, qai pikitaka me dua na cauravou e gaunisala. Na pikitaka na cauravou qo ka na vodo mai na cauravou, kila sara o koya ni dua na leqa tu vei cauravou ni tauvimate, qai mai kila o koya ni o cauravou qo ke galu. E cauravou galu. Cauravou ni vei? E tukuna o koya ni me lako mai, mai sobu dua na yasayasa. Io. O koya e vakadua koya mai Rakiraki. Na cauravou qo ka mai sobu sara e Wailotua naba 1 se naba 2. Na cauravou qo. Lako tu na ori, rogo tu cauravou na vatagi na music. Hu, hu, vaka me ni galu, e? E vosa tu vei ka marautaka tiko. Ka o tamai Dems sa mai kele i Wailotua naba 1 se naba 2. Sa veitaura o boy na nona bausi. Na levu ni nona lomani koya, a tukuna vei koya, kua ni sauma. Asset. Na sobu ga ni cauravou qo, qai rogo koya, sa rogo mai na kaci mai cake, dua na vale mai cake. Kitsi! O lesu mai vei? Sega ni bera tale o galu. Na homecoming! Homecoming concert. Homecoming concert. E vosa tale o galu. Oi. Vata mada, ni vaka me pretend taka tu mai o koya na voca tu mai yani. Me vaya, e? E pretend tu mai. Sa tiko me kila o draiva ni galu. Io. Ni galu. Sa vaka e tubu mai na loma nei dedi. A rai vaqo ko sa raici ni na wekana tu ya. Ni sa tara na nona bauti me sa vaka na, oh, no, vinaka vakalevu, vinaka, sobu. Ko la. Se, me vosa tale vaqalo vei. Io. Se, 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 se. Sobu vinaka sara ga, sisili tu e dua na turaga mai Mataniwai. Ei, o lesu mai vei? Tukuna mo koya, o lesu mai na homecoming. A, vosa tale o galu. Ni tukuna ga, de ni tukuna ga, de ni via ni via sara, me dua na siviti totolo, me toka. Io, na vuravura qo. E vuravura totoka ni lawaki. Ko ga e sega na nona lawaki, e mate. Io. Sa kila o cauravou, dua na vanua qo. O yau meu pretend tamata kina meu galu, meu rawa ni vakavodoki au dua na lolo, meu lai sobu sara ga na koro. Ni kaya tamana, ni gauna, ni o tamana ni dau varogo, ni dau varogo music, e? Ni blast mai na Viti FM o tamana. O koya, woo, woo, e, e, e. Isa, dua na ka na draiva toka mo tamana na loma. Ka tamana sa vili turu tale ni matana levu na loma. Na sa laki kele qai sa Sa vosa tale o galu. Io. Ka na ka ko, vinakata sara mo reverse taka tale o lori, mo qai siviti yani vakatotolo. Ni ko tale o soli tiko kemudrau, o tiko na gole tu na dua na soqo ni vakamau. E qaravi toka ga mai Rokara. I taciqu, au sa kerekere vei iko mo lai vakaceguya mada na matamu. Qai mada i vale, lai davo, bobo, me rawa ni cegu na matamu, me rawa ni set na kena vuci. Na nomu sa vakavoraki tiko iko, sa soqo mai na macawa sa oti, sa bai soqo na macawa oqo. Mata soqo tiko. Na qai ga, dua na siga na qai ni vale sa na biuta mo tina yavu nomu isulu i tuba. Biuta me muri. Kere ga mo cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Kalougata tiko na nomuni weekend qo, da na qai sota tale ena macawa ka tu mai. Ni kalougata vinaka, ni vakacegu, ni sa moce.